Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Сергей Меняйло ма фембӕлд Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэлимӕ. Уый радзырдта 2002 азы фӕндаггон къабазы райрӕзты хатдзӕгты тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, размӕвӕрд хӕстӕ иууылдӕр хӕстгонд ӕрцыдысты. Солиты Тариэл радзырдта, цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ автомобилон фӕндаг Кавказ-Хурыхъӕу Малгобек кусын кӕй райдыдта. Йӕ дӕргъ 60 километры. Национ проект ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕй фӕлгӕты сцалцӕг кодтой регионалон ӕмӕ бынӕттон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм трассӕты 90 километры. Уый Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ нымайгӕйӕ дӕр сцалцӕг ма кодтой хиды сӕрты ӕртӕ ахизӕны, се хсӕн Дигорайы иувӕрсты дзӕугӕ фӕндаг дӕр. Уый радта фадат районы центры фӕндаджы уӕрх фӕкъаддӕр кӕнын. Сергей Меняйло ма йе ргом аздӕхта бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Марат Хуснулин республикӕйы размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ сӕвӕрдта, уыдонмӕ.